saimano jotono chini Tiprasa amchaio hwnkhe kisa sano bol watwi phaikheno waphang buphang bai nok huk bai kwbang chini borok rokno abo hai kheno chwng birman nugwi tongo. Obo haino chwng tini haino hai tilisa mangpili kisisa watwi nokbar phaima baino bai baikha prai 45 ni slai kwbang kuknwi kuknwi. Obo haino chwng tini nukphaikha Koromsora amchaio khwnanai chini borom gwnang. Tini tabuk to oro phai sokphaijak BO reserve o, aboni swkang thangkha Kanchanchora, 82 mile, schools, institutions, nok prai 40, 45 hai nok damage wngkha, tei schools rok bo damage wngkha, abono thangwi visit. Critical koyekta jaga to belai no condition ekdom worse wngkha, thunderstorm bai khe wngkokmani, damage wngmani, koyekta to pura nok ekdom bai thangbaikha, koyekta nokhung baikha, koyekta ganthi nok baikha, am hai khe kwbangma no destroy wngkha.